Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau kawg nkaus uas hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg thiab, es coj tuaj tham tsim kev lom zem rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog nawb. Mas nyob rau li zaj dab neeg ntawm no, no mas muab tis lub npe hais tias tub Txos haus npua lis nws tus hluas nkauj thiaj li hloov siab. Es yog li ntawd caw coj nej sawv daws uas nyiam mloog dab neeg neej neeg es los mus koom nyob rau li txoj ntawm no thiab, es kuv yuav muab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog na. Mas tub Txos tias nws thiab nws ib tug phooj ywg nkawd no mas, nkawd yog ib xeem Hmoob, nkawd yeej ib txwm nyob ua ke thaum me me tuaj lauj. Ces thaum ntawd no ces niam thiab txiv uas yeej tso kom mus kawm ntaub kawm ntawv lauj. Ces kuj raws raws tej phooj tej ywg mus kawm ntaub kawm ntawv lauj. Tiam sis mas thaum ntawd ces lub siab yeej tsis xav mus kawm ntawv, tsuas yog lub cev lam mus xwb no na. Rau qhov muaj muaj nas muaj noog kawg nkaus li ces txawm tias yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los laj laj tos txog hnub vas xuv es yuav los mus vaj mus tsev, es twb npaj npaj yuav los mus nim no tua nas tua noog no na. Mas tseem nco tau tias lub sij hawm puag thaum ntawd no mas txawm yog tias mus kawm ntawv es mus rau ib nyuag qhov deb tsawv es tsis tshua muaj nas muaj noog lawm los nyob rau hnub vas phaj has los yog yuav txog hnub vas xuv los yog vas phuv vas phaj has ntawd ntag, ces yeej mus yuav cov tshuaj phom thiab cov suab. Cov tshuaj phom ces yeej yuav es coj los mus tuav cia. Thaum ntawd no mas tseem tuav tshuaj phom ces kom mos mos tas zog ces coj los mus ziab qhuav qhuav lauj. Ces hnub vas xuv ces maj tshaj plaws li na. Hnub ntawd ces lawb ntawv kiag xwb ces yeej ncaj qha los mus ev kawm ev hnab es npaj los mus tsev na. Ces los txog ntua tsev xwb ces ua yus twb kwv phom kej mus tua nas tua noog lauj, ces yeej tsis nyob hauv tsev li na. Rau qhov thaum ntawd mas tsis yog tias tua nas tua noog es yuav kom nim no tau tau nas tau noog coob coob es coj los mus muag na, kuj tsuas yog tau me ntsis txaus noj txaus haus. Tej zaum kuj tau ob peb nyuag tug thiab ces kuj coj mus muag tau phav puav kawm ntaub kawm ntawv thiab. Ces thaum no ces niam thiab txiv lawv los lawv kuj tsis pom qab yuav hais li lawm, rau qhov kuj mus tua nas tua noog ces thaum xub no mas kuj tsis tshua pub mus thiab os. Tiam sis mus thiab mus ces hais tsis tau lauj, ces kuj mus tua tau nas tua noog qee tus los rau niam thiab txiv noj qee zaus thiab kuj muag tau phav puav thiab lauj. Ces nyob rau hnub vas xuv no mas niam thiab txiv lawv ces lawv yeej mus ua liaj ua teb tag lawm lauj. Ces lawb ntawd ces los mus txog vaj txog tsev no ces nws yuav poob lub sij hawm ntawm 5 moos mus rau 6 moos ntawd ces thaum ntawd ces los txog tsev ces yeej kwv loo phom kej ces mus yos hav zoov lawm mas pais pw li ob hmo rau pem hav zoov mas hnub vas thiv ces mam li sawv ntxov los lauj, ces los txog tsev ces twb rov qab tuaj mus kawm ntawv dua lawm thiab xwb ntag. Tej thaum no mas tseem nco tau hais tias los lig lig ces hnub vas thiv ces tuaj tsis tau kawm ntawv ces kaj ntug hnub vas cas mas sawv ntxov ntxov tuaj mus kawm ntawv na. Mas 4 moos xwb ces yeej tuaj mus kawm ntawv lawm rau qhov tuaj mus ko taw. Ces thaum ntawd lub neej ces yeej zoo li ntawd xwb lauj, yeej tsis muaj ib lub hom phiaj tias yuav kawm mus nrog luag tej ua nim no ua nom ua tswv yog ua laj ua kam li. Tsuas pom tej laus lawv khwv noj khwv haus li cas los ces tsuas xav tias yus lub neej ces yuav mus ua li ntawd xwb no na, ces yeej tsis muaj txoj kev xav li lauj. Ces thaum ntawd lauj, ces peb tua tua nas tua noog li ntawd lauj. Ces nyob rau ib xyoos, xyoo ntawd kuj yog tias loj kiag lawm ntag. Ces txawm tuaj mus kawm ntawv ces thaum no no mas yeej yog ib co dwb kawg nkaus li thiab lauj. Ces kuj muaj ib co phooj ywg nplog na, cov phooj ywg nplog ntawd no mas yog ib co es nim no yeej hlub hlub sib sib hlub los yog nplog xwb tiam sis mas yeej nyiam yos hav zoov thiab no lauj. Ces tub Txos nkawd tuaj mus tua nas tua noog tau me ntsis los yeej coj los mus tob rau cov xej nplog ntawd lauj. Ces ua rau cov xej nplog ntawd muaj siab lauj. Thaum no ces cov xej nplog ntawd tias lawv yuav nrog tub Txos thiab nws tus phooj ywg nkawd mus yos hav zoov thiab no. Ces nyob rau txhua txhua hnub vas xuv lauj, ces Cov xib hwb Nplog ntawd ces lawv pheej yuav nrog ob tug tub txos nkawd thiab nws tus phooj ywg nkawd mus yos hav zoov tas li xwb lauj. Ces thaum ntawd ces thiaj li tau coj ob tug phooj ywg Nplog. Ob tug phooj ywg Nplog ntawd mas yeej yog cov loj paub tab lawm thiab. Ces coj ob tug phooj ywg Nplog ntawd ces cov Nplog ntawd mas lawv niam lawv txiv lawv yeej muaj phom kej thiab os. Ces lawv ntawd kiag xwb ces ob tug phooj ywg Nplog ntawd yeej kwv kiag ob dab phom kej ntawd, ob dab phom kej no mas yeej kwv coj mus tso rau hauv kev, tom hauv kev ua ntej los. Ces lawv ntawd no ces los mus nqa ob dab phom kej ntawd ces kwv los mus li lawm xwb no na. Ces thaum no ces lawv ob tug phooj ywg Nplog thiab tub txos thiab nws tus phooj ywg lawv plaub leeg, lawv pheej nyiam nyiam mus tua nas tua noog rau pem toj siab lauj, mus rau tej lub hav zoov loj loj lauj. Ces thaum no ces ob niag phooj ywg Nplog ntawd no mas ob niag haus haus npus lis kawg nkaus na, rau qhov Nplog no mas Nplog nyiam nyiam haus npus lis kawg os. Ces xab maim thaum ntawd lauj no ces ho tsis zoo li niam no es tseem yau yau thiab lauj, tib co loj loj lawm xwb lauj. Tib co loj loj es nto hluas nraug los tseem kawm ntawv hoob rau hoob xya tej no xwb lauj. Ces ob niag phooj ywg Nplog ntawd ces ho haus npus lis kawg nkaus lauj, ces lawv mus tua nas ces yeej ho haus npus lis tas zog. Ces thaum ntawd no mas lub neej txom txom nyem ces yeej tsis muaj vij tsam es yuav mus kab yos hav zoov tsis yog rauv taws na. Ces thaum no ces yoov tom tom tas zog lauj, tsis pom qab yuav ua cas lauj, muaj muaj yoov daj kawg nkaus, yoov chaj cum los coob li coob xwb lauj. Ces ob niag phooj ywg Nplog ntawd haus npus lis no ces muaj muaj pa npus lis ces yoov tsis tshua tom nkawd na. Ces thaum no ces tub txos thiaj tias, Ub, yog li ntawd no ces cia nim no muab npus lis coj los mus haus thiab tso pa kom yoov txhob tom tom thiab lauj no na. Es mus tua nas nyob rau tom tej tseem zov zov nas no mas ub, yoov tom pob ntseg tom ko taw tej no mas ua rau koj nplawm nplawm koj tus kheej no ces ua rau nas khiav tag na. Ces yog li ntawd ces haus npus lis tso pa rau ces ua rau tej niag yoov chaj cum mus rau yoov tshis tej no ces no pa tsis phem ces lawv kuj tsis kam los mus tom thiab no na. Ces tub txos ntag, nws thiaj li haus npus lis lauj. Haus npus lis tso pa, haus npus lis tso pa tas zaj tas zog li ntawd kom yoov txhob tom tom lauj. Ces pheej ua li ntawd ces ua thiab ua ces ub, yus zoo nkaus li muaj qhov zoo nkaus li cia li nyiam tus pa luam yeeb ntawd lawm thiab ntag lauj. Ces thaum no ces cia li sim ces haus lauj. Ces thaum xub no mas kuj yog haus me me xwb na. Ces haus thiab haus ntev mus no cia li quav npus lis lauj. Ces zaum no ces cia li haus npus lis kiag ib yam ob tug phooj ywg Nplog lawm thiab lauj zaum no. Ces thaum haus npus lis no no mas tub txos tias nws niam nws txiv yeej tsis paub li no na. Tiam sis mas haus thiab haus ces ua rau tom qab no ces kuj haus cov npus lis uas lawv kauv na. Rau qhov kuj mus yuav tom tab laj haus tsis tau ces kuj yuav cov nim no kauv coj los mus haus thiab no na. Ces thaum no ces haus ces seej ces tsis txaj muag rau niam rau txiv thiab tsis ntshai li lauj. Ces cia li ua rau niam thiab txiv paub lauj no. Ces niam thiab txiv ces cem kawg nkaus tias tsis txim txiaj yuav mus haus npus lis nrho pa lwb lug ib tug hluas. Lawv cov kwv tij tsis muaj neeg haus li ces tub txos mus xuab tag npaum yuav mus haus npus lis nrho pa lug xwb no na. Tiam sis thaum no ces twb quav quav npus lis lawm ces zoo yam li noj mov tsis tau noj tsis tau haus ces nyob tsis taus li lauj. Ces thaum no ces kawg haus npus lis li lauj. Ces thiaj li quav npus lis lauj. Ces thaum quav npus lis ntawd ces kuj yog tias nim no mus tua nas tua noog no ces kuj tsis tshua muaj yoov tom heev li no na thaum quav npus lis ntawd na. Ces thiaj li los mus haus npus lis quav npus lis lawm lauj zaum no. Ces twb los mus tau ob peb xyoos tom qab ces thaum no ces kuj yog tias pom tej phooj tej ywg tej hlob tej lawv mus tham hluas nkauj ces kuj xav tham hluas nkauj lawm thiab lauj. Ces thaum no ces cov phooj cov ywg lawv ces lawv mus tham hluas nkauj rau pem rau nrad xwb lauj. Ces txog peb caug no mas mus pov pob ces yeej, tej phooj tej ywg yeej mus ntsuag qees xwb ces yeej xav mus pov pob li lauj. Tiam sis mas ho haus npus lis ces me ntsis txaj muag rau hluas nkauj na. Ces mus pov pob no mas yeej tu tus kheej kom zoo zoo tas zog mas mam li mus pov pob kom txhob muaj ntxhiab tsw, txhob muaj npus lis tsw li hluas nkauj thiaj nyiam xwb ntag na lub sij hawm thaum ntawd na. Ces thaum ntawd ces peb nrog cov phooj ywg cov kwv cov tij laug tej mus pom pob mus tham hluas nkauj lauj. Ces thaum mus tham hluas nkauj no mas yeej mus tham li ib hnub tej no mas yeej ua ib hnub tsis haus npus lis na. Ces thaum los txog rau tom ntug zos lauj no ces mam li thau npus lis coj los mus haus xwb no. Ces pheej ua li ntawd lauj, ces pheej tham hluas nkauj thiab tham mus ces thaum ntawd ces txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj hu ua Mab no. Ces lawv pheej hu tias Maiv Mab, lawv pheej hu tias Mab Yaj los yog Maiv Mab Yaj no na. Ces thaum no ces mus tham tau tus hluas nkauj ntawd ces kuj yog tias zoo nkauj kuj nyiam thiab lauj. Ces tus hluas nkauj ntawd los nws kuj tsis tau muaj hluas nraug thiab lauj. Ces thaum no no ces thiaj li mus tham tus hluas nkauj ntawd mas tus hluas nkauj ntawd no mas nws yeej kawm ntawv thiab no. Nws yeej kawm ntawv thiab tiam sis mas nws ho tsis kawm nyob rau lub tsev kawm tub txos lawv kawm na, rau qhov mus ib lub nyuag zos deb tsawv lawm ces nws kuj tsis kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawd ces lawv kuj tsis paub tias tub txos nws quav npus lis li no na. Ces thaum no tus hluas nkauj kuj tsis paub thiab lauj, ces tus hluas nkauj kuj yog tias nyiam tub txos thiab lauj. Ces tus hluas nkauj nws cia li tham tub txos lauj. Ces thaum ntawd no mas kev sib tham no mas nws tsis zoo li niam no na. Rau qhov niam no no mas yuav tham hauv xov tooj, tham hauv Facebook tej, thiab muaj muaj sij hawm mus ua si rau ub rau no. Niam thiab txiv lawv tsis hais li thaum i na, thaum i mas yeej mus tsis tau qhov twg li na. Ces ua rau kev nyob ua ke no ces yeej tsawg kawg nkaus li lauj. Ho niam no no mas yeej muaj Facebook tej, muaj WhatsApp tej ces yog koj tham ib tug hluas nraug twg los koj yeej lawv nrog nws mus ua si thiab tso duab ces ua rau koj yeej paub nws ntau ntau kawg na. Ho thaum ntawd ces lub sij hawm sib tham ces paub nyob ua ke kom ntau ntau ces tsis muaj li lauj. Thiab thaum ntawd no ces kev sib nug mus los no ces tsuas yog sau cov ntawv cuam maim, cov xoom cuam maim nkaus xwb na. Koj sau tuaj saib kuv los kuv tsuas sau ntim kiag rau ib lub xoom xa tuaj rau koj, es muab neeg nqa tuaj rau koj lauj. Ces thaum txog koj, koj muab nyeem tag ces koj mam li ho teb rov qab tuaj no na. Mas thaum ntawd mas yeej sau ntawv li ntawd xwb, tsis hais hluas nkauj hluas nraug cov nim no ua laj kam los thaum ntawd ces yeej tseem siv ntaub siv ntawv li ntawd xwb na. Ces peb sau ntawv sib nug moo sib teb li ntawd lauj, ces ua rau sib muaj siab sib nyiam kawg nkaus li lauj. Ces xab maim thaum ntawd no los ib qho ruam ruam thiab ces mus tham no ces yeej tham yuav lo lus nkaus nkaus xwb na. Yeej tsis tau xav hais tias yuav coj nws mus nrog yus pw ua ntej mam sib yuav na. Thaum ntawd mas yeej yog yuav tau lauj ces mam li mus pw ua ke xwb, tsis zoo li niam no na. Niam no no mas nws mus deb twb paub txhua tsav txhua yam ua ntej tag sim txhij sim txhua mam sib yuav na. Twb coj hluas nkauj mus pw npab phav txaus lawm, twb nyob ua ke txaus ib yam lawv hais os. Nyob ua ke txaus, pw ua ke txaus, sib swm txaus lawm ces sib yuav ces tsis sib haum ces tos sib ceg lawm xwb na. Ho xab maim thaud no mas tseem yog tham lo lus xwb ces yeej tsis tau sib chwv tau li, thiab lub siab los yeej tsis tau sib paub tag, sib swm tsis tau tag siab tag ntsws lauj. Ces sib yuav tau no mas tseem muaj ib qho hais tias tseem yuav nim no sib swm los yog nyob ua ke tsis tau dhuav los yog tseem yuav tau pw ua ke uas tshiab tshiab no na. Ho nim no ces ua yus pw ua ntej, pw nto xyoo, pw nto hli los pw li na. Ces thaum sib yuav ces mus ua lub neej lawm xwb es nyias kuj muaj nyias ib qho zoo thiab. Ces lub sij hawm puag thaum ntawd lauj, lub neej nws zoo li ntawd ces ua rau kev sib cuag ncua los nws tsis rau siab xav ces tus hluas nkauj uas Maiv Mab nws thiaj li tham tub txos ces twb tham zoo zoo tas zog yeej tsis muaj leej twg li lauj. Thaum ntawd no mas siab ncaj ncees tshaj plaws na, muaj leej twg ces yeej qhia tias leej twg xwb ntag. Lawv tuaj tham yus los yeej qhia tias yeej muaj hluas nraug lawm thiab. Es yog tias tham phooj ywg los tau, tias tham tus hlub ces yeej tsis kam tham li thiab ntag lauj. Ces thaum no ces Maiv Mab thiab tub txos nkawd txoj kev hlub ces sib tham sib muaj siab zuj zus xwb lauj. Ces txhua rau txhua txhua hmo yog mus tham no mas, thaum ntawd no mas tseem rauv taws xwb, tseem rauv taws xwb ces yeej rauv taws kom cig cig ho zaum deb deb na, rau qhov niam thiab txiv lawv mas lawv pw mas tsis zoo li niam no na, lawv pw ces tej txaj tej ces yeej tsis muaj kas xov li na. Txawm xov los nyob rau nram taw txaj tej ces yeej tsis xov ces yeej nyob tom txaj ces yeej ntsia tej tub tej ntxhais sib tham, nyob rau tom qhov cub no no mas tseem nco tau hais tias puag thaum ntawd es mus tham nyob rau txhua txhua hmo no mas tseem muab cov uas nim no txha kws coj los mus rauv qhov cub es kom nws cig luj li luj li no mas yog tias nplaim tawm ib nyuag tuag zog mas hnov leej niam hu kiag tom txaj tuaj tias, Me ntxhais, tsij taws rau kom cig zog mas no ntag lauj. Ces niam thiab txiv lawv los lawv yeej txwv kawg nkaus li kom lawv tus ntxhais khaum xab aj tshaj plaws thiab lauj. Yeej tsis pub nyob ib nyuag tsaus li ntag, lub qhov cub es twb tseem ciaj luj li luj li tsis muaj nplaim lawm xwb es nkaus ib nyuag tsaus ntuj zog xwb. Ces niam tais txawm sis hais kiag tom txaj tuaj tias, Me ntxhais, rauv taws rau kom ib nyuag cig loj zog mas no ntag lauj. Ces yuav zoo li no xwb ces yeej xav tsis tau lawv tej ntxhais mus tsis tau ti li lauj, coj tsis tau mus ua si li lauj. Thaum ntawd mas coj mus ua si los txog ces lawv kom yuav xwb ntag na. Txawm yuav tau pw ua ke tsis tau pw, tau ua plees nkauj nraug tsis tau los lawv kom yuav xwb, tsis zoo li nim no li na. Ces ua rau txoj kev uas nim no yuav nyob tau sib ti tsis muaj li lauj. Ces sib tham sib tham los mus tau ib hlis nkaus na, thaum ntawd mas nim no yeej tsis tau sim sij hawm ntev ntev thiab rau qhov sib paub sai sai xwb ces sib tham los mus tau ib lub hlis xwb na. Ces thaum no ces sib muaj siab yeej xav sib yuav kawg thiab lauj. Ces thaum no no ces txawm muaj nim no tub Txos nws txawm muaj ib niag phooj ywg no, txawm muaj ib niag phooj ywg mas niag phooj ywg ntawd mas nrog lawv kawm ntawv ua ke xwb. Ces nim no pheej muab nim no cov ntaub ntawv uas sau sib saib sib xyuas rau niag phooj ywg ntawd mas nyob pem hluas nkauj mab lawv lub zos na, nim no tuaj mus kawm ntawv ntawd no, rau qhov pem tus hluas nkauj mab lawv lub zos no mas thaum ntawd mas nyuam qhuav muaj txog hoob tsib xwb na. Tiam sis cov ntxhais kawm hoob tsib ces ua yuav thaum ntawd ces twb nto hluas nkauj li lauj, ntawd tsis zoo li nim no na. Kawm hoob tsib xwb ces hluas nkauj rog li na. Ces cov kawm tag hoob tsib ces mam li tuaj mus kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm tub Txos lawv kawm no. Ces tus hluas nkauj ntawd tseem kawm hoob tsib nyob rau pem zos xwb lauj. Ces pheej muab cov ntaub ntawv sau sib xa mus los rau tus phooj ywg nyob pem tus hluas nkauj mab lawv zos ntawd rau nws nqa mus mus los los lauj. Ces tom qab no ces tus phooj ywg ntawd nws saib tej zaum ntshe yog tub Txos no nws tham nim no lawv tus muam ntawd tiag tiag yuav yuav no na. Ces nyob rau ib hnub no na, ib hnub ces tub Txos tus phooj ywg tus npawg ntawd thiab tus hluas nkauj ntawd lawv txawm mus pauv zog ua teb ua ke no na. Ces thaum nim no lawv mus ua teb ua ke ntawd no ces lawv xab maim thaum ntawd mas tseem pauv zog kawg nkaus mas tseem txawm nplej cog nplej no mas koj tuaj pauv kuv, kuv tuaj pauv koj mas plaub caug tsib caug leej ua ib daim teb mas ua kab sab cuag li ntsaum kab rwg tsiv taug kev tej xwb ntag no na. Ces thaum ntawd ces lawv mus ua daim teb lauj, ces lawv mus pauv zog ces tub Txos tus phooj ywg ntawd mas hu ua Mawb no. Ces tus npawg Mawb ntawd thiab uas nim no nws tus muam mab lawv cov muam ntawd na, los yog tub Txos tus hluas nkauj hu mab ntawd na, lawv cov hluas ces lawv txawm mus txawm teb ua ke lauj, dob nroj ua ke lauj. Ces txawm muaj ib niag txiv ntxawm no mas, lawv cov laus no mas lawv ua teb ib nyuag qeeb zog ces lawv ua ib nyuag poob qab zog no na. Ces lawv cov hluas no mas lawv ua ceev ceev ces lawv ua mus ib nyuag pem toj zog no na ces cua ntau ntau nrad tuaj lauj. Ces muaj ib niag txiv ntxawm ho haus npaum li lauj. Ces nws haus npaum li ces cua ntsawj nrad tuaj ces tsw tuaj rau cov hluas pem toj, ces cov hluas ces ua yus cov nyuam tub mas tsis luaj twg, tiam sis cov me nyuam ntxhais ces ua yus leej twg los hnyav txus ho ua tsis tau teb li lauj. Hnyav txus thiab cia li sawv khiav mus zaum tom teb li, hnia tsis tau pa luam yeeb li lauj. Ces thaum no ces tus npawg Mawb ntawd thiaj hais rau tus hluas nkauj mab ntawd tias, nej niam tsis nyiam luam yeeb, cov laus haus tsw mas nim tsis nyiam, tiam sis yog yus tus hluas nraug haus no mas yus mas ntshe nim no twb xav npuav kiag nws lub qhov ncauj ho twb xav nrog nws haus, nim txhob txwm yog nkees ua teb xwb pob, hais li no na. Ces niag hluas nkauj mab ntawd tias, ntuj, txawm hluas nraug cov laus haus los haus tib thwb luam yeeb xwb nws thiaj yuav cas nyiam na. Tsw phem li tsw phem, txawm muaj ib tug hluas nraug los yog ntawd haus luam yeeb haus npaum li tuaj tham kuv thiab mas ntshe kuv muab nws tso thaj thi xwb os, txawm hais li no na. Ces tus npawg Mawb nws thiaj li tias, ub yuv, cas es ntov ntoo tsis saib ceg qhuav li os. Koj tsis paub koj tus hluas nraug twb hauv npuas li ne, koj tsis txaj muag as no. Txawm hais li no rau niag hluas nkauj mab ntawd, hluas nkauj tias, Kuv tus hluas nraug haus npuas li qhov twg lawm? Peb tej hluas nraug nim haus npuas li na, xab aj khaum xab aj tsw qab ntxiag tsw xus npum ntxiag a. Rau qhov thaum ntawd mas lawv peb siv cov niag xab npum no kiaub ces yeej tsw cov ntawd xwb los yog los mas yom. Ces nim no niag npawg mab ntawd thiaj tias, Koj paub tsawg xwb os, tej zaum koj twb paub lawm sis koj txhob txwm xwb os. Kuv tus npawg Txos ntawd haus npuas li os, nws cov phooj ywg Nplog thiab lawv qhab nab ces haus npuas li loj li loj xwb os. Ces niag hluas nkauj mab thiaj tias, Txhob dag dag, cas wb sib tham ntev npaum no nws ho tsis haus kuv pom. Ces nim no niag npawg mab, Txawm yog los mas, qhov koj los mas, qhov hais tias koj tsis paub ces yog qhov ntawm koj, koj thiaj txawm xav hais tias ntshe nim no nws tsis haus na, es kuv thiaj tias koj ntos ntoo tsis saib chaw qhuav ces yog qhov koj ntag los mas. Ces thaum no ces niag hluas nkauj mab ntawd thiaj tias, los ua twb zoo nug tias puas yog tiag tiag tias nws tus hluas nraug Txos ntawd haus npuas li no. Ces niag npawg mab ntawd nws cia li qhia ncaj qha tias, qhia rau koj tias nim no tus npawg Txos ntawd nws yeej haus npuas li tiag na. Nram hoob hiab lawv yeej tsis pub haus li ho, sis lawv nyiag haus xwb os, phooj ywg zoo zoo npawg zoo zoo thiaj paub na. Nws yeej haus npuas li tiag tiag hos. No ces thaum no ces tus hluas nkauj nws kuj tias yog li ntawd no ces nws rov qab tuaj mam li saib zoo zoo saib nws puas haus npuas li na. Ces thaum no ces lawv ua daim teb ntawd tag hnub ntawd ces ua rau tus hluas nkauj mab ntawd yeej xav hlob xav yau tias, yog yog tiag ces xyov yuav ua cas lauj no na. Ces nim no tus hluas nkauj mab ntawd thiaj sawv tsab ntawv tuaj rau uas nim no tub mab hais tias, tub Txos tias kom tuaj mus saib nws, yog nws tus hluas nraug Txos ntawd ntag. Ces thaum sau tsab ntawv tag ces tub Txos nws tseem mus saib ntag na. Ces tias kom mus saib lawm es kom mus pw ntawm uas nim no tus npawg mab ntawd ib hmos, mus nrog lawv ua teb ib hnub no na. Ces thaum ntawd ces kuj yog ua ib yam tus hluas nkauj ntawd hais los kuj nyiam thiab los. Ces nyob rau hnub ntawd los thaum mus txog lawv mus tham tus hluas nkauj ntawd ib hmos ces nws yeej txhuam hnia zoo zoo thiab yeej tu tus kheej zoo ces yeej tsis muaj ntxhiab tsi li no, rau qhov kuj tsis txav tau ti thiab na. Ces thaum no lauj, kaj ntug ces lawv mus ua teb lauj. Ces lawv mus ua teb ces nyob rau hnub ntawd ces ua nim no tub Txos ntawd no mas nws txawm hnav lub tsho tim no yom, ces muaj ib tug swb nyob ntawm lub hnab tsho lauj. Ces thaum no no ces tub Txos thiab ua nim no nws tus npawg lawv thiab tus hluas nkauj ntawd lawv hnub ntawd lawv txawm mus ua ib daim teb ua ke na. Ces thaum lawv mus ua ib daim teb ua ke ntawd ces tus hluas nkauj nws txawm cia li, nkauj mab ntawd no yom, nws txawm cia li los mus txhob txwm los mus nim no cev tes rau tub Txos cov hnab ris hnab tsho lauj. Ces thaum nws cev tes rau tub Txos rau cov hnab ris hnab tsho ces txawm thau laib uas nim no peb tug npaum li nyob rau ntawm tub Txos lub hnab tsho uas muab tus swb los lauj. Ces tus hluas nkauj mab ntawd tias, ua cas ho muaj peb tug npaum li no? Cov ntawm koj lawv tso yuam kev xwb os no na, txawm hais li no na. Ces tus hluas nkauj mab thiaj tias, puas yog tias koj haus npaum li thiab? Yog haus ces kom qhia ncaj ncaj xwb no. Ces thaum no ces tub Txos nws tsis pom qab yuav ua cas li lauj, ntsej muag liab liab ces cia li tias, haus kawg mas, haus ua si nrog tej phooj ywg Nplog, phooj ywg Nplog haus ua si ne, lawv tias phwj tais na, tsis haus los lawv haus ces lam haus ua si xwb, peb lam haus ua si lom zem xwb. Ces hais li no lauj. Ces thaum no ces tus hluas nkauj mab thiaj paub tias, o, tub Txos no mas nws haus npaum li lauj, tus hluas nraug, kuv tus hluas nraug no haus npaum li tiag lauj, zoo yam li peb tus nus mawb qhia ntag lauj. Ces hnub ntawd ces ua teb ces xav ib hnub tsis pom qab hais lus li lauj. Ces ua teb tag hnub ntawd ces tub Txos nws mam li rov qab los mus tsev, ces ua rau tub Txos ces kuj xav nyuaj kawg nkaus li lauj, rau qhov sib hlub sib nco ces kuj zaum no paub tias hluas nkauj paub tias yus haus npaum li lawm lauj, ces xyov hluas nkauj puas yuav nyiam yus li lauj. Ces tus hluas nkauj uas mab cia li sau ib tsab ntawv tuaj rau tub Txos tias, zoo siab uas los paub koj nyob rau tiam no, hauv kuv lub neej kuv ib txwm tsis nyiam ib tug neeg haus npaum li, ib tug neeg haus yeeb. Yog li ntawd ua cas kuv txawm los tham tau koj yog ib tug haus npaum li thiab? Yog tias koj nim no tsis tso tseg, yog koj txiav tsis tau ces tej zaum kuv yuav tsis tham koj lawm. Ces thaum no ces muab tsab ntawv coj los mus nyeem ces hais ntau ntau tab sis qhov tseem tseem ceeb ces nyob li no rau hauv xwb lauj. Ces thaum no ces nws sau tsab ntawv li ntawd tuaj xwb mas nws lam hais tias yog yus txiav tau nws tseem tham yus, tab sis mas txawm yus txiav tau tsis tau los ntshe nws yuav muab yus tso li lauj. Ces thaum no ces tej teb sau kiag tsab ntawv mus hais tias nim no kom nws txhob xav li cas es mam li txiav thiab yeej hlub nws ib leeg thiab mam li ua ib tug neeg zoo, txhob haus npua li kom txhob nim no tsw tsw phem no na. Ces thaum no ces sau tsab ntawv ntawd mus ces nws cia li tsis teb tuaj li lauj, tsis teb tuaj li lawm ces twb tos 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 tau ib vas thiv tsis pom teb tuaj li ces rov qab sau kiag ib tsab ntxiv mus tias yog ua li cas tiag li lauj. Ces rov qab muab rau tus npawg Npawb xa kiag mus ces tib no ces nws teb tuaj ces nws twb tsis rau xoos li lauj, cia sau ob peb nyuag lo lus hais tias ua tsis tau koj tus hluas nkauj thiab qhia rau koj tias kuv twb muaj hluas nraug lawm. Ua yuv thaum no ces tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces tus npawg Npawb ntawd ces nws yeej hais tias tej zaum tus hluas nkauj ntawd nws yuav tsis tham thiab rau qhov lawv tus muam ntawd no mas nws tsis nyiam haus npua li, tsis nyiam cov neeg haus npua li ces zoo li ob peb hnub no ces zoo nkaus li nws twb ua ua hluas, yog nws twb tham tham hluas nraug ua dog ua dig lawm thiab muaj muaj ib co hluas nraug tuaj saib saib twb tham tham thiab. Ces thaum no ces tub Txos nws mob siab kawg nkaus los tsis pom qab yuav ua cas li lauj. Hluas nkauj hloov siab lawm lauj, hluas nkauj paub tias yus haus npua li lauj. Ces thaum no ces tsis tau tham hluas nkauj dua ces tsis pom qab yuav ua li cas, zoo li tsis muaj leej twg yuav zoo tshaj nws li lauj. Ces cia li los mus pw, thaum ntawd ces tseem nco tau tias muaj ib tug txiv ntxawm muaj ib co cawv ces muab cov cawv coj los mus haus tas kev chim ces thaum ntawd ces ua yug mus tua nas tua noog tau los coj los mus ntxog cawv haus tas kev chim pw tib pob saum txaj lauj. Ces los mus ua hav ces los mus haus cawv tha lais tus kheej tas kev chim no ntag na thaum ntawd na. Ces los mus haus cawv ua rau qaug cawv ho kawm ntawv los tej thaum xav qhaj ces cia li qhaj, xav mus ces mus tsis xav mus ces nyob zoo no tas li xwb lauj. Ces thaum no ces los mus nyob tau ob hlis ces nkaus lub siab mas ib nyuag thim zog. Ces thaum no ces cov phooj ywg ib leeg hais ib lo thiab, ces thiaj li tias kav liam rau qhov nim no hluas nkauj tsis tag rau nws thiab nws tsis nyiam yus los tej zaum tsis yog yus hmoov, muab pov rau txoj hmoo na. Ces thaum no ces thiaj li xav tias kav liam nws tsis yuav yus ces ua ib siab. Ces thiaj li plam thawj thawj tug hluas nkauj na, es thiaj li tsis sib tau hauv lub neej. Es yog li ntawd no mas hauv lub neej no mas txawm yuav zais npaum twg los yog thaum yus tus hluas nkauj paub ces tus hluas nkauj hloov siab zoo ib yam li tub Txos tus no. Yog li ntawd no ces nej leej twg uas nyob rau lub sij hawm tam sim no no mas, yog tias yus quav yeeb yog quav npua li no mas yuav tsum tau qhia yus tus hluas nkauj los yuav tsum txhob npog. Zoo qhov tias lawv paub ua ntej na, tsam lawv yuav tau lawv mam paub lawv muab yus nrauj ces thaum no ces haj yam yog qhov tu siab thiab nkim sij hawm rau yus na. Yog li ntawd no ces kuv zaj dab neeg no ces kuj yog tias muab coj los tham li no rau peb sawv daws tau mloog tias haus npua li hluas nkauj thiaj li hloov siab lawm no na. Caw coj nej sawv daws los koom mloog txuas ntxiv nyob rau li zaj dab neeg ntawm no thiab. Es peb twb tau mloog ib zaj uas yog dhau mus lawm, tiam sis peb ho sib cog los mus mloog txuas ntxiv nyob rau li zaj ntawm no yog zaj thib ob. Es muab ob zaj dab neeg coj los mus koom rau ib daim video ntawm no xwb, los vam cia siab hais tias nyaj nej yuav tsis xav li cas thiab. Es yog li ntawd peb sib cog los mus mloog nyob rau li zaj dab neeg ntawm no seb kuv ho yuav muab tham tau li cas nawb. Mas nyob rau li zaj dab neeg ntawm no, no mas muab tis lub npe tias Maiv Kiab lub neej nws tus txiv nkawd ua paj ntaub xa mus rau Hmoob Mes Kas lub neej thiaj li tawg tag no ne. Es yog li ntawd no ces peb sib cog los mus mloog seb kuv ho yuav muab tham thaum pib txog rau thaum xaus ho tham tau li cas. Maiv Kiab nws lub neej puag thaum nws tseem yog ib tug hluas nkauj nyob es nws loj hlob rau nws niam thiab nws txiv lub neej, ces nws yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv li na, rau qhov lub neej qub qub puag thaum uas tsis tau muaj Facebook tsis tau muaj npov es kov, ces thaum ntawd yeej tsis tau laib kawm ntawv li thiab. Thaum ntawd loj hlob los ces niam thiab txiv yeej tsis xooj xwm mus kawm ntaub kawm ntawv li na. Rau qhov thaum ntawd lub neej qub qub kev kawm ntaub kawm ntawv no ces lawv xooj xwm mus rau cov tub ntau xwb. Ces cov ntxhais no ces lawv pheej yuav cia uas nrog niam nrog txiv nyob es thiaj li tau zog noj. Ib tsam ib hnub twg ces mus yuav txiv lawm no ces tsis tau zog noj na es tsis zoo li niaj no. Hais tias cov tub cov ntxhais los nyob ntawm leej twg muaj lub peev xwm es yuav mus kawm ntaub kawm ntawv, yuav mus ua laj ua kam nrog luag ua nom ua tswv, tsis zoo li niaj no. Thaud ces cov tub thiaj li tau kawm xwb, cov ntxhais tsis tau kawm no na. Ces Maiv Kiab lub neej thaum ntawd lauj ces tsis laib kawm ntaub kawm ntawv li lauj. Loj hlob los ces niam thiab txiv lawv yeej kom nrog lawv nyob. Thaum me me los rau thaum nto hluas nkauj lawv yeej nrog lawv ua liaj ua teb xwb lauj. Ces thaum ntawd ces nyob nyob ces kuj yog hais tias nto hluas nkauj lauj. Ces Maiv Kiab tias nws tus txiv ntawd cia li tuaj pom nws lauj. Ces 30 xyoo ntawd ces sib pom thawj thawj zaug tau ob peb hnub xwb, ces kuj yog tias sib nyiam dhau lawm ces cia li sib yuav lauj. Ces thaum sib yuav tau no mas Maiv Kiab tias nws tus txiv no mas tsis tshua nyob rau toj siab, kuj yog nyob ib nyuag rau hauv nroog zog, tiam sis mas sawv kev rau ntawm uas Maiv Kiab uas nws tus txiv lub zos ntawd mus rau hauv nroog mas tseem yuav mus li ntawm ib tav su mus ko taw na mam li mus txog. Ces thaum ntawd tsis muaj tsheb lauj, tsis muaj tsheb caij, tsis muaj lub thij caij li niaj no lauj, ces yog mus ko taw xwb lauj. Ces thaum ntawd sib yuav tau ces kuj los mus nrog niam nrog txiv nyob ces kuj tsis pom qab yuav mus khwv dab tsi lauj. Ces niaj hnub mus ua liaj ua teb kom tau mov noj xyoo no thawm mus rau lwm xyoo xwb lauj, tsis pom qab yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj li lauj. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ntawd no mas tseem nco tau hais tias ib qho zoo tshaj no mas nyob deb deb taj laj ces tsis muaj kev siv nyiaj siv txiaj li niaj no lauj. Tsis pom niaj no luag vam meej, tsis pom luag caij tsheb, tsis pom luag nyob tsev zoo ces yus kuj nyob ib xyoo dhau ib xyoo lawm lauj. Ces thaum ntawd no ces Maiv Kiab tias, Maiv Kiab tus txiv no mas lawv txawm muaj ib tug phauj lauj, ces yuav txiv nyob rau hauv nroog ces tus phauj ntawd lawv ib txwm nyob rau hauv nroog lauj. Ces nyob rau ib xyoos lauj, ces Maiv Kiab tus txiv ntawd lawv tus phauj uas nyob rau hauv nroog txawm tua ib tug npua noj. Ces txawm hais tuaj rau uas nim no Maiv Kiab niam pog txiv yawg thiab Maiv Kiab tus txiv lawv hais tias, ntev ntev lawm tsis sib pom es kom coj cov me tub me nyuam cov nyab tej tuaj mus saib lawv tus phauj ntawd thiab tuaj mus es lawv yuav tua npua noj no na. Ces nyob rau li xyoo ntawd no ces niam pog txiv yawg nws thiaj li coj Maiv Kiab thiab Maiv Kiab tus txiv lawv no na tuaj mus saib tus phauj ntawd nyob rau hauv nroog lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd mas tuaj mus mas tuaj mus ib tav su mas yeej yog hais tias tuaj mus nrawm nroos xwb ntag. Ces mam li tuaj txog rau hauv nroog. Ces thaum no tuaj txog rau hauv nroog ces twb tsis niam yog hais tias txog ntua rau ntawm tus phauj lawv lub zos lub tsev thiab na. Tseem yuav tau caij ib nyuag qho tsheb pais li ntawm 20 nas this thiab na, mam mus txog na, yeej yog deb kawg nkaus li na. Mas thaum ntawd no mas tseem nco tau hais tias tseem caij cov niag tsheb xam lob, thaum ntawd mas yeej muaj tsheb xam lob xwb lauj. Ces qaug qaug tsheb, caij tsis tau tsheb lwm yam li ces thaum uas tuaj txog rau hauv nroog ces caij lub tsheb xam lob uas raug raug cua ntawd mus txog rau tom tus phauj lawv lub tsev lauj. Ces thaum no ces tuaj mus txog ua cas es nim no tus phauj lawv mas tej tub tej nyab tej me nyuam tej los yog cov nim no yij laug tej mas nyias nyo nyias nyias xwb lauj, sib tw xav paj ntaub xwb lauj. Ces thaum no ces nim no Maiv Kiab hais tias nws thiaj li hais rau nws tus txiv hais tias ua cas lawv yuav mus xaws paj ntaub coob tag npaum li es wb sim mus nug seb lawv xaws hnav lawv xaws ua dab tsi. Ces thaum ntawd ces thiaj li mus nug lauj. Ces tus phauj thiaj los hais tias, peb ces nyob rau hauv nroog no ces kuj tsis pom qab yuav mus khwv dab tsi li thiab os. Niaj hnub nyob xwb ces tus loj tus yau tus txiv neej poj niam los sib tw los mus xaws paj ntaub es xa mus rau teb chaws Amelikas ces tau phav puav tau dua puav ces kuj lam siv li ntawd xwb lauj. Ces thaum no ces Maiv Kiab tias, ua rau Maiv Kiab kuj yog nyiam los yog xoom cai kawg nkaus li no na. Ces lawv thiaj li uas tua npua noj tag nyob rau hnub ntawd lauj. Ces Maiv Kiab niam pog thiab txiv yawg nkawd yuav los mus tsev lawm lauj. Ces Maiv Kiab thiaj hais rau tus phauj ntawd tias Maiv Kiab mas yeej yog ib tug nyiam nyiam xav paj ntaub kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd no ces xav xyaum xav paj ntaub li ob peb hnub seb puas txawj. Es yog hais tias txawj no ces yuav xav xaws paj ntaub yam li lawv xa mus rau teb chaws Amelikas thiab no na. Ces thaum no ces tus phauj thiaj tias, me tub thiab me nyab, yog tias neb ho nyiam tiag no los peb ob peb leeg thiab es mam li sib xyaum sib qhia. Es muab cov niag ntaub uas peb txiav seem rau tod coj los mus rau koj xyaum, neb xyaum seb neb puas txawj. Yog neb ho txawj no los nrog peb xaws paj ntaub xa mus rau teb chaws Amelikas xwb los mas. Ces Maiv Kiab tias thaum no mas yeej txom nyem kawg nkaus tsis muaj nyiaj mus yuav ntaub coj los xyaum xaws paj ntaub thiab lauj. Ces tsuas yog tias muab lawv tej niag uas nim no paj ntaub los yog tej niag ntaub uas seem txiav pov tseg coj los xyaum xwb lauj. Ces thaum no los koob los tsis muaj, liag xov los tsis muaj li, txom nyem tshaj plaws li lauj. Ces txhua tsav txhua yam ces yog ib tag nrho rau tus phauj lawv. Ces nrog nrog lawv tus phauj ntawd nyob tau ob hnub nyo nyeg xaws paj ntaub xwb lauj. Ces kuj tawm paj ntaub tej thiab ho xaws tib si lauj. Ces kuj pom tau tias kuj muaj hau kev me ntsis lawm thiab. Ces thiaj li hais rau tus phauj ntawd tias kuj muaj hau kev me ntsis txhawv paj ntaub lawm thiab ces ntshe yuav los mus tsev, los mus nrog niam nrog txiv lawv ua liaj ua teb ob peb hnub seb ho khoom li cas los mam rov qab tuaj mus nrog lawv xyaum dua no na. Ces thaum no ces tus phauj ntawd saib Maiv Kiab thiab nws tus txiv nkawd tias nkawd lub neej yuav nkaus li txom nyem kawg nkaus li. Ces tus phauj ntawd thiaj li nqa nyiaj mus yuav tau ib co paj ntaub ib co liag xov, hais tias kom nkawd coj los mus xyaum es kom nkawd txawj, es nkawd xyaum tau, nkawd xaws tau lauj no ces kom nkawd rov qab nqa cov paj ntaub ntawd tuaj, nim no seb nim no puas haum tus phauj lawv siab no na, es seb nkawd ho xaws tau li cas no na. Ces thaum nkawd nqa cov paj ntaub los no lauj, Maiv Kiab hais os, nqa los txog rau tom tsev no ces ua yus khwv li khwv xwb lauj, tsis khoom xaws paj ntaub li lauj. Niaj hnub mus liaj mus teb xwb ces tsis khoom xaws li lauj. Ces mam li ho txeeb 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 lub sij hawm ces los mus xaws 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 ces mam li tau yog nej paj ntaub ntawd mas nkaus li yus xaws mas no cuag qaib raub xwb tsis txawj thiab, tw xov mas pawg lug xwb no lauj. Thaum ntawd ces tsis muaj txiab li ces ua yus xuas xyab hlawv xwb ces ua yus pom tej niag nim no tw xov pawg lug lug xwb lauj. Ces mam li ua lub siab ntev txeeb lub sij hawm los mus xaws tau qhov paj ntaub ntawd ces mam li rov qab mus rau puag hauv nroog, pais rau puag tom tus phauj lawm lauj. Mas thaum ntawd no mas yeej tsis muaj nyiaj li na. Yog tuaj mus rau tom tus phauj lawv no mas txawm ntes ib khub qaib es nqa puag tom zos tuaj mus txog rau hauv nroog hauv moos no mas, ces muab khub qaib ntawd muag es kom tau nqi tsheb na, es mam li caij tsheb xam lob ces mam mus rau tom tus phauj lawv no. Mas thaum ntawd yeej tsis muaj ib txhiab li ces ib txhiab ib kis los tsis muaj li ces nqa qaib li ntawd tuaj muag ces yog tias lawv tsis yuav ces yeej tsis muaj nyiaj nqi tsheb li thiab ntag no na. Tiam sis thaum ntawd ces tsuas yog tias muag pov tseg kom tau tus nqi tsheb xwb lauj. Ces thaum ntawd ces kuj yog tias muaj neeg los yeej nyiam uas yuav cov qaib nyob rau pem toj siab thiab lauj. Rau qhov thaum ntawd no mas nqa qaib tuaj muag mas yeej tsis lam yog hais tias nqa tej niag qaib dog dig, yeej nqa tib co lau qaib sam kwv tw nkhaus cees ho rog li rog xwb lauj. Mas tuaj mus rau hauv nroog mas hnyav li hnyav xwb mas niam dai ib tug txiv dai ib tug ntawm xwb pwg tuaj mus ntag na. Ib chim mus hnyav hnyav lawm ces ho muab ua ntas rau tus txiv kwv sib hlo nqa, rau qhov cov niag qaib uas nim no sam ntawd ces yeej rog rog kawg li na. Ces rov qab nqa cov paj ntaub tuaj mus txog rau tom tus phauj lawv ces muab rau lawv saib ces lawv kuj hais tias yeej tseem siv tsis tau laib li, yeej tsis tau zoo li ntshe cov sab tim ub yeej yuav tsis tau nyiam thiab no lauj. Ces thaum no ces tsis muaj nyiaj mus yuav paj ntaub los xaws li lauj, ces rov qab tuaj nrog tus phauj lawv khaws lawv tej niag paj ntaub tw paj ntaub tw xov tej los mus xaws dua xyaum dua lauj. Ces xyaum xyaum tau ces thaum no ces thiaj li paub dog dig ces tus no tus phauj nws kuj yog hlub ua nim no wb kawg nkaus no Maiv Kiab hais os. Ces tus phauj thiaj muab tau ib co paj ntaub hais tias kom wb nqa coj los mus xaws, es xaws tau no ces mam li xa mus rau tus phauj ntawd, ces tus phauj ntawd mam li laij percent no na. Ces thaum no ces kuj yog lav cov paj ntaub ntawd coj los mus xaws nyob rau tom zos lauj. Ces thaum uas xaws xaws tau uas keej tau cov paj ntaub ntawd ces mam li yog rov qab xa tuaj mus rau tom tus phauj mas tuaj mus deb deb kawg nkaus li lauj. Ces thaum xa tuaj mus rau tom tus phauj ces tus phauj kuj yog muab me ntsis nyiaj tau nyiaj percent no mas ces kuj tau me ntsis nyiaj lauj. Ces thaum no ces tau me ntsis nyiaj ces kuj yog tias rov qab lav paj ntaub coj mus xaws dua thiab lauj. Ces thaum no ces tej niam hlob txiv ntxawm ntawd uas tus phauj ntawd tej niam hlob txiv ntxawm tej los lawv yeej tso paj ntaub lauj. Ces lav paj ntaub ntau ntau tas zog coj los mus xaws nyob rau tom zos lauj. Ces zaum no ces Maiv Kiab tias nws thiab nws tus txiv nkawd ob leeg ces cia li los mus xaws paj ntaub txawj zuj zus tuaj ntag lauj. Ces thaum no no ces deb deb ces yog tias lav ib zaug paj ntaub no ces yeej lav ntau ntau tas zog es coj los mus xaws, xaws tau mas tuaj mas yog es ib hnab npas laus tuaj mus xwb ntag no na. Rau qhov thaum ntawd no mas lawv tseem nyiam ev cov hnab npas laus heev na. Ces thaum no ces los mus xaws no mas los ntawm peb plaub hlis lawm ntag, ntev li ntev xwb rau qhov yus yog neeg ua liaj ua teb thiab ces yeej tsis tshua khoom thiab txeeb lub sij hawm los mus xaws paj ntaub thiab ces ho mus ua liaj ua teb thiab lauj. Ces lub sij hawm tsis tshua txaus ces ua ces noj noj sij hawm kawg lauj. Ces los mus ua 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 cov paj ntaub ntawd tau plaub lub hlis ntev tiag tiag li lauj. Ces tib ntawd ces xa rov qab mus rau phauj lawv lauj. Ces thaum no ces lawv kuj them nyiaj lauj, them nyiaj tiam sis mas kuj tau nyiaj ib nyuag qho lawm tiam sis lawv hais tias wb muab ua ntev dhau lawm, ua rau cov nyob sab tim ub laj tos dhau lawm ces ntshe lawv yuav tsis kam tso paj ntaub rau wb coj mus xaws lawm no. Ces thaum no ces tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Ces phu dis tus phauj nws ho yog tus phauj nyob hauv tsev ces nws kuj yog a phais thiab no mas. Ces nws thiaj li rov qab muab tau ua li no ib fam tawb na, ib fam tawb uas cov pob tawb tuaj tes ntawd na, hais tias kom wb rov qab nqa cov ntawd coj los mus xaws, nim no coj los mus xaws ho rau siab xaws me ntsis thiab txeeb lub sij hawm los mus xaws kom tiav sai rau ne. Ces thaum no ces wb nqa cov paj ntaub ntawd rov qab coj los mus xaws dua lauj. Ces thaum no ces wb tsis mus nrog niam nrog txiv lawv ua teb heev lawm, rau rau siab los xaws paj ntaub. Thaum ntawd no mas koj mus xaws paj ntaub ib zaug no koj xa mus rau lawv no koj laib 5,000 kij xwb na. Rau qhov thaum ntawd ces nyiaj tseem muaj muaj nqis txawm siv cov nyiaj uas nim no 100 ntawd na, cov nyiaj 100 mus rau 50 tej no na, 100 kij mus rau 50 kij no na txawm siv cov nyiaj ntawd na. Ces wb rov nqa phauj cov paj ntaub rov qab coj los mus xaws dua, tsuag tsuag tau kev lub hlis xwb twb tiav kiag lawm. Wb rov qab xa tuaj mus lauj. Qhov wb tsis tshua tau nyiaj no mas vim yog tias wb tuaj mus deb dhau lawm ces wb peb ntiav tsheb mus mus los los thiab lauj. Ces wb ntiav tsheb mus los no mas twb tag 3,000 kij lawm na. Ces thaum uas wb laib no ces wb tsuas laib 2,000 kij lawm xwb no. Nyiaj laib nyiaj tsawg kawg nkaus li lauj. Ces wb nqa tus phauj cov ntawd coj los mus xaws npaj ntawd ces tau li ntawm ib hlis kiag xwb ces wb rov qab xa tuaj lauj. Xa tuaj ces zaum no ces tus phauj ntawd hais tias tus sab tim ub zoo nkaus li lawv tsis tshua yuav paj ntaub lawm. Mas qhov no mas kuj tsis paub tias lawv yuav los tsis yuav tiam sis tej zaum ntshe yog wb xaws wb muab ua ceev zog los yog wb tsis tshua keej es ntshe ua rau lawv yuav poob lag luam thiab, es lawv kuj yuav tsis yuav wb lawm los kuj tsis paub thiab na. Ces thaum no lauj, rov qab xa cov paj ntaub ntawd tuaj mus rau tus phauj ntawd lawv tag ces lawv tsis tso paj ntaub rau wb lawm lauj. Ces kuv tus txiv wb thiaj li nim no los caij tsheb los rau pem tom ib lub zos tom no ces, tom no ces los txog rau tom no ces niag nai tsheb nws tseem muab wb tso rau ntawm kev ntawd ces nws txawm mus tos ib co neeg nyob rau pem tom ib lub zos deb tsawv tsawv thiab na. Ces tias kom wb nyob ntawd tos no ua rau wb mas ntshai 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 tias tsam nws muab wb tso pov tseg los. Tiam sis mas nws ho thau nws cov khoom nyob rau ntawd thiab no, rau qhov tom ntawd no mas thau ib co khoom ntau ntau thiab na. Ces thaum wb los nres ntawd ces wb thiaj li pom ib co niag Hmoob uas nyo nyem nyob rau nraum qab tsib taug es nyias xaws nyias paj ntaub thiab lauj. Ces wb thiaj li mus nrog cov Hmoob ntawd tham ces lawv ua kiag txoj lag luam ib yam li peb niag phauj ntawd ua thiab ntag. Ces wb thiaj tias lawv puas muaj paj ntaub ntau, lawv puas xav tso paj ntaub no lauj. Ces lawv tias lawv yeej muaj paj ntaub ntau tiam sis mas wb puas yuav txawj, seb yog txawj lauj no ces lawv mam li kam tso, thiab seb wb puas muaj cov qauv paj ntaub es nim no wb twb xav xaws los lawm no na. Ces pha di thaum ntawd no ces cov niag uas nim no qub paj ntaub los yog cov niag ntaub seem uas muab xaws xaws ntawd ces ho nqa tau me ntsis thiab ces thiaj muab cov ntawd rau lawv saib na. Ces lawv muab saib saib tag ces lawv kuj tias kuj ok thiab kuj zoo thiab. Tiam sis mas ho tsis paub hais tias Maiv Kiab tias tsis paub tias nws thiab nws tus txiv nyob rau qhov twg lauj. Qhia lub zos rau ces lawv tsis paub li lauj, ces lawv kuj tsis kam tso thiab lauj zaum no. Ces mam li tham tus phauj nyob rau, tus phauj tus nim no ntawd rau ces lawv mam tias, o, yog hais tias neb yog tus phauj ntawd, cov dab laug cov me nyuam no mas paub, seb neb puas txheeb puas ze lawv tiag tiag lauj no na. Ces wb thiaj li hais tias, o, nyias txheeb ze tiag tiag li na. Ces thaum no tham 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 tag ces kuj yog tias lawv kuj kam thiab, thaum ntawd yeej tsis ua nyuaj li xab maim nim no no mas. Rau qhov thaum ntawd no mas tsis tshua muaj Facebook WhatsApp ces tsis tshua sib dag ces hais li cas yeej yog li ntawd tiag tiag xwb na. Ces thaum ntawd ces cov Hmoob ntawd thiaj li muab kiag cov paj ntaub rau wb ces wb ces zoo siab kawg nkaus li. Thaum ntawd cov Hmoob ntawd mas lawv tseem muab tus nqi siab zog tus phauj lawv muab thiab, muab cov percent na. Ces wb thiaj nqa kiag tus Hmoob ntawd cov paj ntaub los mus xaws lauj. Ces wb rau rau siab xaws tag nrho wb rov qab xa mus rau lawv. Ces thaum no ces lawv pom tau tias wb rau siab wb kuj yog muaj siab kawg lauj. Ces lawv koog nyob rau ntawd lawv cia li sib tw tuaj tso paj ntaub rau wb xaws lauj. Rau qhov lawv los lawv yeej xaws ntau kawg thiab tiam sis mas wb ho nim no yog ob tug neeg txom nyem ces wb yeej rau siab tshaj lawv thiab. Wb tsis tshua hlub wb tus kheej ces wb yeej xaws nruab hnub hmo ntuj tib si thaum ntawd mas nim no tawm tsau xaws xwb na. Thiab thaum ntawd no mas kuj muaj ib qho zoo tias peb siv cov fais fab dej es cov dais tom hav dej na. Rau qhov thaum ntawd mas peb lub zos no mas deb deb ces muaj muaj dej tsaws tsag lauj. Ces peb siv cov dais ntawd uas nqus tom xuas dej ntaus kom nws muaj fais tuaj siv thiab muaj cov qhov cos dej na. Rau qhov thaum ntawd peb siv cov qhov cos dej los mus tuav txhuv noj xwb os. Ces peb muaj ib tug dej nyob rau tom ntug zos, mas tus dej ntawd mas loj thiab ho siv tau tej hluav taws xob los yog peb hu tias fais fab dej ntawd mus rau nim no cov qhov cos dej no na. Ces xaws nruab hnub hmo ntuj tib si ces pom tau tias lawv kuj yog hlub wb kawg nkaus no na, Maiv Kiab hais os. Ces kuj xaws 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 xa rau cov Hmoob ntawd lauj. Ces cov Hmoob ntawd ces thaum ntawd no ces lawv yeej xaws paj ntaub thiab lawv ho mus tso rau ub rau no thiab lauj. Ces thaum ntawd ces muaj ib zaug ces xa cov paj ntaub ntawd mus ces mus txog ces tsis muaj neeg nyob li lauj. Ces tshuav ib tug txiv ntxawm nyob rau pem qaum tsev, thiaj li hu rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, o, nim no seb nej pom, thiaj li hais rau tus txiv ntxawm tias pom paub tias yim ntawd no mas hu ua Suav, hu ua Nom Suav no los mas hais tias Nom Suav no lawv mus dab tsi lawm, es xa lawv cov paj ntaub tuaj tiam sis mas cas tsis pom lawv lawm, yog lawv mus qhov twg lawm lauj no na. Ces ib tug txiv ntxawm ntawd thiaj li nim no muab nws lub xov tooj hu mus rau tus Nom Suav los yog tus nws tso paj ntaub rau wb xaws ntawd na. Ces tus Nom Suav ntawd hais tias nws txawm, nws tseem tab tom mus tso paj ntaub rau zos pub sab tom ub deb deb lawm ntshe mus pw ib hmos no na. Nws cia li hais rau wb hais tias nws twb nqa ib co ua ntej mus rau tom uas qhov chaw xa khoom mus txawv teb chaws los yog mus teb chaws Amelikas ntawd lawm. Es nyob rau ntawm qhov chaw uas xa khoom ntawd no ces yog Hmoob xwb. Es nim no kom wb nqa cov uas wb xaws tag ntawd lawm mus rau tod thiab, twb muaj ib co thawv uas ntim paj ntaub nyob rau tod ces kom coj mus ntxiv nyob rau tus tod es nim no nws mam li hu xov tooj mus rau tus tswv uas xa xa khoom mus txawv teb chaws ntawd no na. Ces lawv qhia kev rau wb ces wb mam li ntiav ib lub tsheb xam lob los tsheb cas npob no na, ces mus txog rau pem tom qhov chaw xa khoom tod lauj. Ces wb ntiav mus no ces ua wb twb poob nyiaj me ntsis thiab lawm. Ces wb mus txog rau tod no ces qhov chaw xa khoom ntawd mas yog Hmoob xwb na, rau qhov sawv daws yeej tuaj mus xa khoom rau qhov ntawd, xa paj ntaub lauj, xa tshuaj ntsuab lauj, xa ntaub xa ntawv los yeej mus xa rau tod thiab na. Ces thaum wb nqa cov paj ntaub mus txog rau tod ces wb mam mus piav lauj, wb mus piav hais tias wb nqa uas tus txiv ntxawm no Suav cov paj ntaub tuaj mus ntxiv rau nws cov, nws twb xa ib co tuaj ua ntej lawm no na. Ces thaum wb mus piav li no ces tus tswv xa khoom ntawd nws mam nkag siab nws mam paub lauj. Ces nws mam mus tshawb tau ob thawv los ces mam los mus qhib lauj. Ces wb mam muab wb cov ntawd ntxiv rau lauj. Ces thaum no ces cov thawv ntawv ntawd no mas yeej sau cov nab npawb xov tooj, tus sab tim ub cov los yeej sau, tus sab tim no los yeej sau na. Ces thaum no ces wb thiaj li muab wb cov paj ntaub coj los mus ntxiv rau cov thawv ntawd kom txaus. Ces thaum ntawd lauj wb thiaj li sau uas tus sab tim ub los yog tus Hmoob Mes Kas sab tim ub tus nab npawb foos los yog nws qhov chaw nyob tib si ntawm lub thawv ntawv ntawd los lauj. Ces thaum no ces wb los txog rau pem tom no qhov chaw uas tus nais tsheb uas muab wb tso rau tom no na, rau qhov thaum ntawd no mas tus nais tsheb yeej mus ntev thiab ces wb los txog rau tom no ces wb mam li nqa tus nab npawb foos ntawd coj los mus rau tom ib lub niag nim no, hnub ntawd mas yog lawv uas hu cov xov tooj yom, cov xov tooj muaj xaim ntev ntev cab puag saum ub na, ces wb mam li muab tus nab npawb xov tooj ntawd coj los mus hu na. Ces wb los mus hu no mas wb lub hom phiaj no mas yog wb pheej mus txais paj ntaub ntawm lawv los ces wb noj pawv xees xwb os, ces npaj no lauj wb mus pom tus nab npawb foos ces wb hais tias wb tau me ntsis nyiaj thiab ces yog tias wb hu tau lawv kam txais wb thiab no ces wb yuav xaws wb zaum wb xa ncaj qha mus rau nim no tus uas nim no Hmoob Mes Kas ntawd los yog tus tswv yuav cov paj ntaub ntawd nyob rau teb chaws Mes Kas xwb es wb thiaj li tau nyiaj siab no los mas wb lub hom phiaj na. Ces wb nim no los mus muab hu kiag rau tus nab npawb foos ntawd ces lawv kuj txais lauj, ces tus ntawd yog ib tug poj niam los txais no na. Nws lub npe hu ua Paj no na, lawv peb hu Paj Nyiag Paj Nyiag no na. Ces nws txais ces wb txawm nug tias koj puas yog tus uas nim no txais cov paj ntaub sab tim Nplog no tuaj no ces nws tias nws yog kawg. Es yog li ntawd no wb xav ua paj ntaub xa tuaj mus rau koj thiab es koj puas yuav yuav? Ces wb mas paj ntaub mas ntau npaum cas yeej yuav yeej zoo npaum ntawd tiam sis ho tsis paub neb thiab tsis paub tias neb ua paj ntaub neb ho ua mus rau qhov twg. Ces thaum no ces wb los yeej ruam thiab ces wb cia li qhia ncaj qha kiag peb tus phauj kiag thiab hais tias puas paub peb tus phauj no ces lawv yeej tib xam kham xwb los yog lauj, ces nws kuj tias nws paub. Ces qhia kiag niag uas txiv ntxawm uas nom Suav ntawd lauj los nws yeej paub tib si, rau qhov wb twb muab niag nab npawb no ntawm lawv cov niag thawv ntawv los xwb. Ces tsis paub tias qhov no nqa li no nws puas txhaum thiab lawv puas cem wb li lauj, wb cia li nyiag li ntawd los lawm xwb lauj. Ces nws tias nws paub lawm, yog wb yog lawv cov neeg txheeb ze no ces nim no kom wb ua xa mus rau nws tau tiam sis mas xa mus txog es nws mam li xa nyiaj los no na. Tiam sis thaum qhov nqi xa no ces nws xa me ntsis los no mas, nws xa me ntsis los ua qhov nqi xa thiab xa me ntsis los rau wb kom sib ntseeg siab no mas. Ces thaum no ces wb thiaj li yog li ntawd no ces wb yuav los mus ua cov paj ntaub ntawd xa tuaj mus rau tus nim no niam laus Paj Nyiag ntawd thiab ntag no na. Ces kuv tus txiv wb thiaj li zoo siab tshaj plaws lauj, ces wb cia li hais rau niag nais tsheb ntawd tias tej zaum uas wb tsis tau pais tsev thiab, es kom nws mus nws ua ntej es saib nws thauj wb los txog li ntawd nws yuav li cas. Ces nws tias o, yog tias los li ntawd ces nws kuj tsis yuav thiab, rau qhov ze ze xwb, rau qhov nyuam qhuav tawm kiag rau cov niag hom kev me los nkag rau, los ntawm cov kev loj los nkag rau hom kev me na, ces ze ze xwb ces nws tias nws tsis yuav kuj tsis yuav tsis ua cas. Ces thaum ntawd no ces wb muaj ib co niag ntsuag xyoob, cov niag ntsuag xyoob yog ntsuag xyoob qhuav ces wb cia muab ib pob ntsuag xyoob qhuav rau nws xwb os. Ces thaum no ces wb thiaj li ncaj qha mus yuav paj ntaub yuav xov lauj. Ces wb muab cov niag nyiaj uas nim no coj mus yuav ntaub yuav xov tsuag tsuag tag nrho. Ces wb yeej tsis muaj ib txhiab kiag li lauj, ces wb mam li txaus nkaus ntiav tsheb rov qab los mus tsev xwb lauj. Ces thaum no ces wb nqa cov paj ntaub ntawd los mus ua tsuag tsuag tau kiag ib lub hlis xwb ces wb twb ua tag nrho tiav tag tau ntau kawg nkaus li thiab lauj, ces twb txaus xa los yog na. Thaum ntawd mas wb yeej rau siab kawg li lawm ces wb los mus tsev no ces wb yeej tsis tshua nrog niam nrog txiv lawv ua liaj ua teb, yeej rau siab ua paj ntaub xwb lauj. Ces thaum no lauj, ces wb ua tau cov paj ntaub ntawd ces ua cas wb tsis muaj nyiaj rov qab tuaj mus xa cov paj ntaub ntawd lauj. Ces wb thiaj li hu xov tooj rau nim no tus niam laus Paj Nyiag uas nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd ntag. Ces nws hais tias tsis muaj nyiaj xa los nws mam li xa ib qho nyiaj los rau wb ua nqi xa no na. Ces thaum no ces wb ho nyuaj qhov hais tias wb tsis muaj nyiaj uas nim no pem uas caij tsheb ntawm Mws mus rau ntawm uas qhov chaw xa khoom paj ntaub ntawd na, rau qhov tsis paub tias nws ho muaj qhov chaw xa paj ntaub tsawg qhov, tsis paub ntau li ces tsuas paub qhov nim no cov txiv ntxawm thiab cov phauj lawv kom lawv xa xa ntawd xwb na. Ces zaum no ces yuav tau rov qab mus ntes qaib sam, rov qab khuam ib leeg tug qaib sam thiab txawm ev cov paj ntaub ntawd tuaj mus muag lauj. Ces coj ob tug qaib tuaj mus muag ua nqi tsheb ces mam li rov qab tuaj mus xa cov paj ntaub ntawd no lauj. Ces thaum ntawd ces tuaj mus lauj, rov qab khuam ib leeg ib tug qaib tuaj mus ces coj tuaj mus muag tas ces mam li laib nyiaj caij tsheb tuaj mus xa cov paj ntaub ntawd. Ces thaum ntawd no ces tus niam laus ntawd uas Paj Nyiag ntawd nws kuj xa tau ib qho nyiaj los ces kuj yog muab ua nqi xa, thiab kuj tau me ntsis me me aiv nyob rau hauv ua nqi tsheb rov qab. Ces thaum no ces thiaj li rov qab los mus pem zos. Ces yog tias cov paj ntaub mus txog li cas lauj no ces tus niam laus Paj Nyiag ntawd mam hu xov tooj los tso nws mam xa nyiaj los kom tag no na. Ces yuav nyob tos los ntev ntev rau qhov nws mus txog li ntawm ib vij tej, ob vij tej mam mus txog rau teb chaws Amelikas os thaum ntawd na. Ces rov qab los mus nyob rau pem tsev tau ib vij kiag xwb ces tus niam laus ntawd hu xov tooj kiag los ntag lauj. Hu xov tooj los hais tias cov paj ntaub txog lawm no na, es nws yuav xa nyiaj los es kom rov qab mus ua dua ib co tshiab no na. Ces nim no thiaj li tias, o, yog li ntawd no ces tuaj mus nqa qhov nyiaj ntawd tso, muab cov nyiaj ntawd yuav paj ntaub tsuag rov qab los mus ua no. Ces thaum ntawd ces Maiv Kiab thiab nws tus txiv nkawd rov qab ya ntxiag tuaj mus lauj, tuaj mus hauv nroog lauj. Ces thaum no no ces qhov ncej xub qhov vawg no na, rau qhov tau kiag qhov nyiaj tod los coj los mus dhos kiag qhov tom no ua nqi tsheb mus mus los los no lauj. Ces khiav kev ces sab thiab nkees tas li no lauj. Ces thaum no ces nim no thiaj li teb rov qab tuaj mus nqa qhov nyiaj ntawd ces zaum no ces tsis yog noj percent los ntawm lawv ho yog tau kiag cov nyiaj uas nim no tau li cas ces yog yus li no los mas. Ces thaum no ces tau nyiaj ib nyuag ntau zog lawm, muaj siab zog lawm. Ces muab kiag tag nrho cov nyiaj ntawd tseg ib qho nqi tsheb coj mus yuav kiag ntaub yuav xov rov qab coj los mus xaws dua ntag. Ces no coj los mus xaws tsuag tsuag tau kiag ob lub hlis, tau ntau kawg nkaus, tau ib leeg ib hnab npas laus dua thiab ntag. Ces rov qab tuaj mus xa lauj. Tuaj mus xa zaum no ces ua yus rov qab mus txog ntua teb chaws Amelikas ces tus niam laus tid rov qab xa kiag nyiaj tid los ces ua tau nyiaj me ntsis lauj zaum no. Ces kuv tus txiv wb thiaj khoob khuab tias txoj lag luam paj ntaub no no mas Hmoob Meskas tab tom nyiam thiab Hmoob Nplog yog tias coob leej ua tiam sis mas nyias muaj nyias xim mws no ces nyias muaj nyias lub peev xwm no. Ces nim no Maiv Kiab tias nws tus txiv nkawd thiaj tias yog li ntawd no ces tej zaum ntshe nkawd yuav tau tuaj mus nyob rau hauv nroog thiab es tuaj mus nrhiav ib lub nyuag tsev rau dig nyob, es thiaj li tsis laib mus mus los los rau qhov tsis muaj tsheb caij ces deb deb ces sab sab kawg ces nyuaj nyuaj na. Ces nws tus txiv nkawd thiaj li tuaj mus rau hauv nroog ces tuaj mus nrhiav tsev ces thaum ntawd ces nqi tsev yeej tsis kim thiab tiam sis mas ho nyuaj rau cov mov noj lauj. Cov mov noj no mas ua nim no tuaj mus deb deb ces ev tsis taus lauj. Ces thiaj li rov qab los mus tsev ces thiaj hais niam thiab txiv thiab cov niag kwv yau lawv sawv daws sib pab ev ib leeg ib qho txhuv rau wb lauj. Ces tuaj mus txog rau hauv nroog ces Muaj tsheb thauj lawm ces lawv mam li rov qab lauj. Ces thaum no ces kuj tau ib nyuag hnab txhuv ntau kawg nkaus li thiab na. Ces mam li nqa cov txhuv ntawd tuaj mus nyob rau ib lub nyuag tsev xauj. Thaum ntawd mas nyob lub tsev xauj xov ka tham ho vov xam ka xim kub kub sov sov xwb lauj. Tsuas yog tau nim no lub niag tsev nyob ces mam ua zaub rau qab vag tsib taug teb, cog zaub txhwb cog qij cog dos tej kom tau zaub tau mov noj me ntsis xwb lauj. Ces no ces mus yuav paj ntaub rov qab coj los mus xaws lauj, xaws ces rau siab xaws ces los mus ua txoj hauj lwm xa paj ntaub no tau 5 lub hlis nkaus ces thaum no kuj pom tau ces yeej muaj nyiaj thiab lauj. Yeej muaj nyiaj lawm thiab ces thaum no ces kuv tus txiv los nws kuj yog ib tug uas tej lim thiab kuj yog muaj peev xwm thiab, tsuas yog tias tsis kawm ntaub kawm ntawv siab siab tsis tshua paub ntawv xwb. Ces thaum no ces kuv tus txiv wb thiaj li rau siab paj ntaub ntawd ces wb thiaj li tias wb yuav los qhib ib qho chaw xa khoom mus txawv teb chaws thiab no na. Ces thaum no wb nyiaj tsis txaus lauj, wb nyiaj tsis txaus ces wb thiaj li hu mus rau tus niam laus Paj Nyiag ntawd tias kom nws pab los rau wb tso, wb mam li ua paj ntaub them nws no lauj. Ces thaum ntawd ces nws kuj ntseeg wb thiab, ces nws kuj xa me ntsis los pab wb ces wb thiaj qhib tau ib lub chaw xa khoom mus txawv teb chaws na. Ces thaum no ces wb qhib ces kuj yog muaj lub khab tuaj xa thiab cov niag neeg thaum ntawd wb mus txais txais paj ntaub tej lawv kuj tuaj xa thiab, ces lawv paub wb lauj. Ces lawv paub ces lawv tias cas neb ho los ua tau lub chaw xa paj ntaub no lauj. Ces wb mam piav tog zus tuaj ces sib piav sib piav ces tsis paub xyov lawv chim los tsis chim li. Tiam sis mas lawv yeej niaj hnub tuaj xa paj ntaub ntawm wb lub chaw xa paj ntaub tas zaj tas zog mus teb chaws Amelikas. Wb no mas wb mus toj ntawm lawv los, wb mus toj ntawm ib tug txiv ntxawm uas nws yeej muaj lub chaw xa ua ntej ntawd os, ces wb mus toj ntawd los ces wb tsuas muab me ntsis nyiaj rau nws xwb no na. Ces thaum no ces wb los mus ua lub chaw ntawd ces kuv kuj xaws paj ntaub, kuv tus txiv ces nws peb ua cov khoom ntawd xa, ua xa lawv cov khoom ntawd thiab ho ua paj ntaub ces wb ces khoom kiag wb yeej ua paj ntaub kiag no na. Ces wb los mus ua txoj hauj lwm ntawd lauj. Ces thaum no ces wb mus tso paj ntaub lauj, wb los mus ua ntawd ces wb peb mus tso paj ntaub rau cov neeg lauj. Ces thaum no kuv tus txiv ces nws yog tus los npaum li kas ne, peb ua cov niag paj ntaub, peb ua cov thawv xa paj ntaub ntawd xa mus txawv teb chaws. Ho kuv no mas kuv peb yuav mus sau tej niag paj ntaub los yog nqa tej paj ntaub lawv ua tiav lawm ces lawv tsis muaj tsheb xa tuaj ces kuv peb yuav tau mus tom no na. Peb yuav tau, thaum ntawd mas yeej tsis muaj tsheb thiab tiam sis mas mam li ntiav tsheb xam lob ces xam lob mam li mus tos no, mam mus thauj tom lawv tsev no na. Rau qhov thaum ntawd mas kuj yog tso paj ntaub rau tej niag neeg nyob rau hauv nroog hauv ze ze hauv thiab xwb. Ces thaum no ces muaj lub khab lauj. Ces peb xa paj ntaub thiab xa ces lawv tuaj xa no mas lawv xa, lawv peb tso lawv tus npawb xov tooj rau ntawm nim no lawv qhov, lawv lub thawv uas ntim paj ntaub ntawd lauj. Ces tus muaj poj niam los muaj tuaj, tus muaj txiv los muaj, ntxhais hluas nkauj los muaj lauj. Ces thaum no ces hluas nkauj tuaj xa coob li coob ces ua yus lawv peb tso lawv tus npawb xov tooj, tus sab tid tus thiab tus tim no tus rau ntawm lub thawv ntawd ntawd ces nyob rau ib xyoos na, xyoo ntawd ces txawm muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Yaj no. Ces nws tuaj mus xa ib co paj ntaub, yog nws niam lawv ua kom nws tuaj mus xa na. Ces tuaj mus xa ces thaum ntawd ces nws niam lawv no mas lawv ho tsis tso lawv tus npawb xov tooj ces ho tso nws tus lauj, rau qhov thaum nws tuaj xa ces nws ho tsis sau nws niam lawv tus ces sau nws tus. Ces txawm muab nws tus npawb xov tooj sau ces kuv tus txiv txawm cia li sau nws tus npawb xov tooj ntawm lub thawv ntawd los na. Ces kuv tus txiv cia hu mus tham nws lauj. Ces hu tham thiab tham ces peb nyiag tham ces thaum xub ces kuj yog tham ces kuv tsis paub li na, tiam sis mas tus ntxhais ntawd ces lawv ua paj ntaub ces yeej pom tau tias kuv tus txiv wb yeej muaj lub chaw xa nyiaj thiab, xa khoom ces yeej muaj nyiaj rau dig tuaj thiab lauj. Ces thaum no ces tus ntxhais ntawd los xab maim thaum ntawd no mas ruam ruam ces tsis paub li lauj. Pom leej twg uas nim no muaj me ntsis nyiaj los yog leej twg txawj qhau xab nas zog ces yeej tsis paub li, cia li lam tau lam nyiam li lauj. Twb paub ntsoov tias lawv muaj poj niam los cia li nim no kam mus ua lawv niam yau li no na. Ces thaum ntawd ces ua yus, ces kuv tus txiv thiab tus hluas nkauj ntawd peb sib tham ces nws peb tuaj xa khoom ces nquag nquag tuaj xa khoom mas nkawd mas yeej sib saib sib ntsia tas li xwb na. Ces ua rau tom qab no ces sib tham sib swm tuaj lauj. Ces ua rau kuv mam paub tias kuv tus txiv nws tham tus hluas nkauj ntawd no lauj. Ces thaum no ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, Yog hais tias nws yuav tham tus hluas nkauj ntawd xwb no ces kom nws cia li nrauj, ho yog tsis li ntawd no ces kom cia li tso tseg xwb, tiam sis yog nrauj ces kom nws mus tes dawb tes npliag li ntag, tsis pub ib yam dab tsi rau nws, rau qhov thaum ntawd mas yeej sib ceg txaus lawm na. Sib ceg txaus lawm ces yeej tsis xav sib yuav lawm thiab, rau qhov thaum mus nyiam hluas nkauj mos ab lawm ces hais li cas los cem yus thiab tsis uv yus li lauj. Ces thaum no ces tej thaum ces sib ceg ces tej hnub ces twb tsis qhib hab, twb tsis qhib qhov chaw xa khoom mus txawm teb chaws ntawd li thiab ntag lauj. Ces thaum no ces ua rau kuv ces npau taws kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces kuv tus txiv wb tsis sib haum li ces sib sib cav sib ceg ces ua tom qab no ces mus tsis tau ces thiaj li mus sib tham ces kuv tus txiv thiab kuv wb thiaj li sib nrauj kiag na. Wb thiaj li sib nrauj kiag ces thaum no ces thiaj muaj ib lub nyuag tsev, thaum ntawd mas wb ua tau ib lub nyuag tsev me me nyob rau nraug hauv thiab. Ces muab lub tsev ntawd rau kuv niag txiv, ho kuv tuaj lub chaw xa khoom na. Ces thaum sib nrauj no tag ces kuv los mus nyob rau ntawm qhov chaw xa khoom los mus pw hauv tib si. Rau qhov chaw xa khoom ntawd no mas kuj yog ib lub me nyuam tsev, tsev ntoo na, ces yeej muaj chaw nyob hauv pw hauv thiab, ces kuv los mus nyob rau lub niag tsev ntawd lawm. Ho kuv niag txiv ces yus thaum nrauj tag ces cia li qab roob rau qab roob, qab hav rau qab hav, teg pem teg nrad ces yus thaum no ces muab nyiaj coj mus siv teg ub teg no ces cia li los mus yuav niag niam yau ntawd lauj. Ces thaum no ces yuav tau niag niam yau ntawd ces kuv niag txiv nws cia li txom nyem lawm lauj zaum no. Txom nyem lawm ces thaum no ces ho rov qab tig los mus ua paj ntaub, coj tus niam yau ntawd los mus ua paj ntaub lawm. Ces thaum mus ua nim no ua paj ntaub ntawd ces ua tau no mas tseem nco tau ib zaug tias nkawd ua tau ib co paj ntaub es nkawd txaj muag tuaj xa. Nim no nkawd muab rau ib niag niam ntxawm tuaj xa, tiam sis mas saib ntawd mas nws yog kuv niag txiv qub txiv thiab nws niag poj niam nkawd lub niag npe, nkawd niag npawb xov tooj ntag, tsis ntshe nkawd txaj muag tuaj xa. Rau qhov lub niag chaw xa khoom sab tom ntej ib nyuag qhov deb tsawv tod lawv sib haum thaum ntawd no mas tus nim no kwv tij ntawd mas nws muaj neeg nyob rau teb chaws Amelikas ces nws mus teb chaws Amelikas lawm os, nws mus ua si teb chaws Amelikas ces lawv thab niam muaj, lawv kaw lawv qhov chaw ntawd lawm ces nim no thiaj li kom ib niag txiv ntxawm lawv tuaj xa, ntshe txaj muag thiaj kom niag ntawd tuaj xa. Ces thaum ntawd ces kuv niag txiv ib lub neej cia li tawg tag lauj, ces tsis pom qab yuav ua cas ces kuv cia li los mus nyob khwv xa khoom ntawd ces thaum ntawd ces los mus xa khoom ntawd mas tsis kawm ntawv thiab ces tej thaum ces yeej sau ntawv ces nyuaj tshaj plaws li lauj, yeej tsis pom qab yuav sau ntawv li thiab ntag lauj. Ces los mus khwv nyob lub neej ntawd ces rov qab muab xav mus rau lub sij hawm puag thaum txom txom nyem es ob leeg khwv ntawd lauj, hais tias ua cas thaum txom txom nyem sib sib hlub es ua cas thaum khwv los mus muaj nim no ib nyuag sawv zog xwb es lub neej tawg tag li mas chim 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 lub siab xav tias mus yuav kiag lwm tus los xav tias yuav lwm tus los yeej zoo kawg tiam sis mas nkaus li lub siab tsis quav ntshav li thiab ces tsis pom qab mus nyuam yuav li thiab lauj. Ces thaum no ces kuj nyob ib hnub dhau ib hnub lauj, ces muab xav los tias cas yuav tu siab ua luaj li lauj, es yus tus txiv cia li yuav muab yus nim no saib tsis muaj nqis mus tham niam yau lub neej tawg tag li. Ces thaum no ces cia li xav tias cas yuav mus tu siab es niam los mus ua tau ib lub lab chaw xa khoom muaj lub qhab coob los niam tsis zoo ib zaug, es yus tus txiv mus thab luag tej ntxhais lub neej tawg tag. Es txawm los mus ua nim no tau noj qab hnav zoo los yog nim no tau xa khoom es nyob txais nyiaj lawm xwb los nkaus li yeej tu siab kawg nkaus li thiab, rau qhov yus lub niag neej es yus txawm mus yuav lwm tus li no lawm los nim no ib nplooj siab yeej tseem chim chim kawg na, rau qhov tias ua neej nyob ntiaj teb no thaum txom nyem ces sib hlub, muaj noj muaj qab, muaj qab muaj tsuag los sib hlub sib, nim no rau siab khwv es nyob hnub dhau hnub, tsis thaum muaj nyiaj tuaj ces nyiaj ua tau txhua yam ces xav mus nrog leej twg nyob los yog xav khiav ces khiav, xav nrauj ces nrauj xwb, tu siab tshaj plaws nej cov phooj ywg. Yog li ntawd tam sim no nej leej twg lub neej txom nyem los txhob tu siab, rau siab khwv, muaj li cas nyob li ntawd, tsuas lub neej sib sib hlub. Thaum lub neej sawv muaj zog tuaj tsis txawj sib hlub tsis txawj sib zam ces lub neej yuav tawg tag, nyias yuav mus nyob nyias zoo yam kuv lub thiab na. Yog li ntawd no ces kuv kuj yog tias muab zaj dab neeg ntawm no coj los mus tham li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es vam thiab cia siab tias nyaj nej tsis xav li cas thiab es peb mam sib ntsib dua mus rau zaj dab neeg tom ntej no nawb, es nyob zoo nej sawv daws nawb.